look into your eyes, it's like watching the night sky or a beautiful sunrise. Well, there's so much they hold, and just like them old stars, I see that you've come so far to be right where you are. How old is your soul? Well, I won't give up on us, even if the skies get rough. I'm giving you all my love. I'm still looking up, and when you're needing your space to do some navigating, I'll be here patiently waiting to see what you find. 'Cause even the stars, they burn, some even fall to the earth. We got a lot to learn. God knows we're worth it. I don't want to be someone who walks away so easily. I'm here to stay and make the difference that I can make. Our differences, they do a lot to teach us how to use the tools and gifts we got here. We got a lot at stake, and in the end you're still my friend. At least we did intend for us to work. We didn't break, we didn't burn. We had to learn how to bend without the world caving in. I had to learn what I got and what I'm not, and who I am. I won't give up on us, even if the skies get rough. I'm giving you all my love. I'm still looking up, still looking up. Well, I won't give up on us. God knows I'm tough, He knows we got a lot to learn. God knows we're worth it, and we're worth it. I won't give up on us, even if the skies get rough. I'm giving you all my love. I'm still looking up. Hi, Josh. Happy birthday. Patambok. Hi, Diyos. Happy birthday. Ay kakuratan, nakakita ka ni Piolo Pascual. Sumimbol Rocco din sa likod. Akong wish sa imo sa imong birthday, I hope nga kanang Uwi. maburos na ka, then dagan imong anak. Maura to, for birthday. Ba. Magpas na di ayeng. Happy birthday. Sa akong wish siya. Alagi. Unta nga tinuod na ilang ginaingon sa imo. Di ba buros-buros ba ito? Sige. Sila nag-ingon, sila dua. Happy birthday. Pila na yun? 25? Wow, 2 years. More years older than me. Happy birthday and more birthdays to come. Jut lang kuya. Hi Jose, happy birthday. Pasiksi og
pa. Unsa imong wish? Tagaan ka og mayong panglawas. Okay. Salamat. Bye-bye. Hello, Jo. Wala pa. Happy birthday. Pila na imong edad? 30? Ah, happy birthday. Man di ay ka karon. Di ay siya karon. Tawag. Dili, siguro wish lang nako na mutambok ka. Og maburos na ka. Og naa na may baby Josie na tawag dili sa region. And I wish you all the best sa imong family og sa imong love life sa imong bana og sa inyong sex life also kada gabi. Happy birthday, Jo. Ay, sige. Unsa sa? Mapakay ka? Guwapa ko. Reply na ba yun? Ay. Hi, Jo. Hindi ko ganun nag-apil mo. Si Josie. Happy birthday, Jo. Ulo mo ko ni mo, Jo. Lagi, PL pa ka na ako. Diba, Jo? Sa una. Happy birthday. Mura to. Wala yung wish. Wala yung wish? Ay, kuan. Kanang I wish you American Christmas. Dili. Kanang, maburos sa unta ka, Jo. Then magtambok pa unta ka. Magtambok pa ka. Dapat ikaw mauna. Kay magwang ko nimo. Yes. Thank you. Goodbye. Okay. Hi, Josie. Happy birthday. Si Daniel kay maulaw siya og greet. Pero ingon siya nga Josie Prot, happy birthday. Ihonghong ra daw niya. Yung sige na. Pasalubong. Kiss na lang, kiss. Kiss na lang. Kiss. Kiss na lang daw siya sa ako just for you. Kiss, mami. Kiss na lang, mami. Maulaw. Mag-school naman. Okay. Pero i-plus up. Sila na mo. Ako mo talaga. Bisan asa. Happy Josie, happy birthday. I love you. God bless. Wish din mo. Okay, wish. Wish? Mag-wish man. Wish na magkaanak na ka. Daon sa mo pagkaila-ila. Aman ang kuan ani ana ra siya. Hi, Te Josie. Sipaw. Tugnaw kay diri sa kuan. Sa VIP. Lagi, sige, ako na po ang mag-chorba, testimony and everything. Okay. So, parihara yapon mi ni Yuling. Si Ate Josie, ako ang pinaka last nga nailhan nga sutri nga dili mi friend. Sure. Dili mi friend pero okay man day kay Kate, caring, chorba, sige mag-party-party na punta din. Happy birthday! Kuan ka ng good health tapos hope your dreams to come true. Gigang naman ko eh. My God! My God, So, hinatutang happy mong married life. Tapos, kung sa pa imong mga gusto, I know, nga daghan pa kay kagusto sa imong tang makabot in God's time. Then, we love you. Bye-bye. Hi, Jess. Happy birthday. I know blessed na ka sa mong family, friends, and sa work. Ang ako ikaw-wish na lang is good health, more blessings, and birthdays to come. Happy birthday! Wish. Hi, Sisi! It's me, Yuling. Well. Look, Louie, happy. Before we met, Charmos, I heard so much about you. Sa Talang So 3, ikaw na lang yun akong wala na-meet. Pero, pag validation na sa Bukidnon, nag-meet na yun ta. Finally, og sa dihang, di mao akong gi-expect sa imo. Joke. Basta, happy ko nga na-housemate ka. Kung salamat. Di ko mo hilo.
Pautangan na po ko kwarta. Di ko mailak kay dili ba ni devotion. Gwapa man di ko magilak. Uy. Wala. Unta magdugay pa tong friendship. Happy ko unta matinuod lang ka nga buros. Sorry kung gidaot na nako imong pagkaburos. Ako jud nagbuot-buot. Dayon unta, di na lang ko mag-wish nga di na mo mag-away ni Tantan. Kay Pimi mo jud mo mag-away. Normal na siya sa mag-asawa. Normal man sa mag-uyab sa mag-asawa pamangga. Basta di lang mo mag-away guna-una kay iniguman ninyo bati kami na po ang mag-away. Basta happy birthday, happy 25th birthday. Be happy 25th ba? 25 naman siya. 25th? 5th. 25th? Ayun na i-edit ang kanina judahan kay naghilak na medyo ba ikaw ano. So, akong wish 25th. Ano lang jud ko istorya nga di correct mo na ingon ni Joan. Kanang wish na ako nga manambok na kagamay. Mo naman gyud na ang wish sa tanan nga maunod-unuran ka. Ug unta sabay sa pag-unod-unod nimo maunuran pud ang tiyan kay nanay baby. Ayo ko ikat-kat do this kay mao gyud na akong wish. Og I love you so much and unta magdugay pa ta sa tong balay sa tong housemates with do this. Housemates with do this og I love you and happy birthday. Mwah. Hi, Sisi. Kapoy, nag-English. Ganina naging kay may anis. Balik-balik. Kasamo kas yuling ay. Happy birthday. I know it's your birthday. It's a special day for you. We made this video para feel ni mo sa special sa among duha ni yuling and also the people around you. Dumduman ako si Sisi sa una, yuling. First, minag-ilas sa Zamboanga. Yeah, so, tabian man kay ko. So, nag-istorya ni ko diretso sa iya, sa akong mga secrets ng tanan-tanan. So, even if nag-uban lang bila ka oras pa. Anyway, I hope you like this presentation we made. And I hope nga ma-happy ka this day. Bisag wala makakaabot karon sa Cagayan o napaka sa Manila. We love you. Mwah, mwah. Mwah, mwah. Chup, chup, chup.